La scène des choupissons présente le loup qui voulait attraper la lune. Il était une fois, dans une clairière argentée, un loup pas tout à fait comme les autres. Chaque nuit, il levait le museau vers le ciel et murmurait « Ah, belle lune, si seulement je pouvais t'attraper !» Le loup voulait en faire un collier de lumière pour illuminer sa tanière. Mais la lune, malicieuse, restait bien accrochée là-haut. Aujourd'hui, c'est décidé, je l'attrape. Parole de loup déterminée. Alors, le loup plia les pattes, prit son élan et sauta. Sauta encore. Une fois, 2 fois, 3 fois. Mais à chaque bond, la lune s'éloignait un peu plus. Zut! Zut et rezut! Elle est trop haute, cette boule-là. Alors, il décida de grimper. Il monta sur une souche, puis sur un rocher, puis sur une montagne, et de là-haut, fier comme tout, il tendit les pattes vers le ciel. « Lune, ma belle, ne bouge plus !» Mais la lune s'enroula dans un nuage. « Oh, zut! Zut de zut et rezut !» Alors, il croisa les bras et bouda un instant. Puis leva à nouveau les yeux. Son regard brilla encore. La lune était si belle là-haut. On dirait qu'elle riait doucement. Le loup eut une idée de génie. Si je souffle fort, très fort, peut-être qu'elle descendra. Encore une fois. Mais le vent aussi se mit à souffler, et encore plus fort. Alors, le loup roula jusqu'en bas. Oh, zut! Zut et zut et zut! J'en ai marre, moi! Le loup arriva au bord d'un lac. Il regarda l'eau et vit la lune, juste là, toute proche. « Ah, cette fois je t'ai, petite coquine de lune !» Il plongea les pattes dans l'eau. Plouf, plouf. Mais la lune se mit à danser et à se dédoubler. Le loup riait. Mais tu te caches vraiment partout. Mais alors il comprit. C'est que tu n'es pas faite pour être attrapée. Tu es faite pour briller. Pas juste pour moi, pour tout le monde. Et depuis ce soir-là, le loup n'essaie plus d'attraper la lune. Mais en revanche, chaque nuit, il lui parle encore, doucement. « Bonsoir ma belle amie, brille pour moi s'il te plaît. Et puis, pour tous les autres aussi. » Et quand on tend bien l'oreille, on peut l'entendre dire « Oh zut, elle est quand même très belle. » À très bientôt dans la forêt des choupissons. La scène des choupissons présente le loup qui voulait être le plus fort.
Le loup se promène dans la forêt. Il a mangé un petit peu trop. Il se tape le ventre. Une promenade, ça m'aiderait à digérer. Mais en vrai, il a une autre idée. Il veut vérifier un truc important, très important, essentiel même. Je me demande qui est le plus fort ici. Il bombe le torse, gonfle ses poils, lisse sa queue. C'est sûrement moi, mais autant demander, ça fait du bien d'être rassuré. Petit loup rencontre le hérisson. Il se penche vers lui. Et toi, dans toute la forêt, c'est qui le plus fort? Le hérisson, un peu intimidé mais très gentil, lui répondit. Toi, avec tes grandes pattes et tes grandes dents pointues. Le loup sourit, ravi. Ah, voilà qui commence bien. Et il repart, la queue bien haute. Il rencontre le renard qui est en train de creuser pour cacher une noisette qu'il ne veut pas partager. Le loup surgit. Et renard, c'est qui le plus fort ici? Le renard saute et répond vite. Toi, c'est toi. Et tu as de grandes oreilles. Alors le loup bombe encore plus le torse. Ah, je le savais. Merci mon ami rusé. Dans un arbre, la chouette somnole. Le loup l'appelle. Aouh! Hé, chouette, tu dors? Dis-moi, c'est qui le plus fort? La chouette ouvre un œil, l'air patient. Évidemment, toi, loup, personne n'a une voix qui porte aussi loin, même quand on veut dormir. Le loup rit, très fier de lui. Ha ha! C'est vrai que je fais un peu de bruit. Le loup continue son chemin et rencontre les 3 petits cochons qui construisent une nouvelle petite maison contre le vent. Le loup arrive. Alors mes amis, c'est qui le plus fort? Les 3 petits cochons répondirent en chœur. C'est toi, c'est toi, c'est toi, tu souffles tellement fort. Le loup rigole. Ah, détendez-vous, moi je suis juste venu demander. Et il s'en va, flottant presque sur son propre ego, tandis que les 3 petits cochons continuent de jouer. Il rencontre ensuite un troll assis sur un rocher, occupé à marmonner une chanson. Le troll s'avance d'un air important. Troll, je suppose que tu sais toi aussi, mais c'est qui le plus fort? Le troll réfléchit. Il a l'air de trouver la réponse profondément évidente. Bah, toi, loup. Moi, tout petit. Toi, grand. Le loup lui tapote sur l'épaule. Très bien, très bien. Continue de chanter. Elle est jolie, ta chanson. Alors qu'il continue son chemin, un bruit attire l'attention du loup. C'est un bébé dinosaure tout mignon qui mâchouille une feuille. Le loup s'approche, aussi majestueux qu'il peut. Et toi, petit, c'est qui le plus fort dans cette forêt? Le dinosaure le regarde, tranquillement, cligne des yeux et répond simplement. C'est ma maman. Et là, silence. Un grand silence. Un très grand silence. Le loup éclate de rire. Ah, mais c'est une blague! Tu es très drôle, petit dinosaure. Allez, dis-moi maintenant, c'est qui le plus fort? Le petit dino répète. C'est ma maman la plus forte. Boum, boum, boum. Les feuilles tremblent, les arbres frissonnent. Une énorme mais très douce silhouette apparaît. La maman dinosaure, gigantesque, imposante, chaude comme un rocher. Elle regarde le loup. Pas méchante, pas énervée. On embête mon petit ? Sa voix résonne doucement, mais ça suffit pour faire vibrer les moustaches du loup.
Le petit dino dit: Maman, c'est lui qui demande à tout le monde qui est le plus fort. La maman dinosaure s'approche un peu du loup. Elle lui sourit doucement. Tu sais, loup, le plus fort, c'est celui qui protège les plus petits et est gentil avec tout le monde, sans faire peur. Le loup déglutit puis... Alors là, entièrement d'accord. Moi, je vais aller protéger mes petits amis de la forêt. Au revoir! À très bientôt dans la forêt des choux-pissons. La scène des choux-pissons présente le loup qui voulait toucher le ciel. Le matin se lève sur la clairière. La lumière glisse sur les herbes, dans les feuilles, et le ciel immense flotte tout là-haut, tranquillement. Petit loup marche le museau levé. Il observe le bleu clair qui s'étire au-dessus de lui. Il plisse les yeux, tend une patte, puis l'autre. Toi là-haut, tu es loin, très loin. Mais si je saute ici, juste sous toi, tu crois que je peux te toucher? Il fléchit les pattes et hop, pouf, le ciel reste exactement là où il est. Oh, zut, zut et zut. Un tout petit peu plus haut que moi, mais juste un tout petit peu. Le loup essaie encore. Il lève sa patte bien haut, si haut qu'il se met sur la pointe des pieds, si haut qu'il en tremble un peu. Presque, encore un peu. Rien. Le ciel reste au-dessus, tout en silence. Petit loup soupire, hilar. Oh zut, ma patte, elle est parfaite, mais pour toucher tout là-haut, trop petite, trop petite. Zut. Un peu plus loin, à côté d'un grand arbre, une pierre ronde se repose contre une racine. Petit loup pose ses pattes au-dessus. Il pousse, il tire, mais la pierre ne bouge pas. Tu veux rester en bas, hein? Pas question d'aller dire bonjour au ciel. Il pousse encore. Rien. Zut. Trop lourde, bien trop lourde. Même l'arbre derrière toi est plus léger quand le vent souffle. Et les feuilles frémissent au-dessus de lui, comme pour lui répondre. Sous une branche basse, dans un petit nid, quelque chose dépasse. Une plume douce, légère, qui danse à peine dans le vent. Petit loup l'accueille, il la lance vers le haut. La plume s'envole, monte, puis redescend sur son museau en faisant des zigzags. Oh zut! Toi, on t'avait demandé d'aller là-haut, pas de revenir ici. Et il éternue. Ah, tchoum! Tu es bien trop légère, beaucoup trop. Sous quelques feuilles, il trouve une petite branche, toute mignonne, toute fine. Il la lève devant lui, il la tend vers le ciel. Oh zut, trop courte, beaucoup trop courte. Un peu plus loin, sur un rocher, une autre branche l'attend. Elle est longue, très longue. Ah, avec toi peut-être je vais pouvoir toucher le ciel. Alors, il la hisse. La branche se coince dans un buisson, puis tape contre un caillou et frôle sous sa queue. Et oh zut! Doucement, je veux toucher le ciel, moi, pas me battre avec toute la forêt. Tu es trop longue, bien trop longue. Il s'assoit entre deux herbes, dépité. Trop petit, trop lourd, trop léger, trop court, trop long. Zut! Zut de zut et rezut! Rien ne va.
Au bout du sentier, tout là-bas, une colline s'élève doucement vers le ciel. Petit loup trottine dans la pente. Il grimpe. Ses pattes glissent un peu sur l'herbe humide. Mais il avance, fort et déterminé. Le monde devient alors plus petit en dessous de lui. Le vent souffle autour de ses oreilles. Arrivé tout en haut, il lève la patte très haut, encore plus haut que tout à l'heure. Mais le ciel reste toujours au-dessus, partout autour de lui, immense, bleu et tranquille. Oh, mais tu es partout. Devant, derrière, à gauche, à droite. Et moi, juste en dessous. Il tourne alors sur lui-même. Il rit, surpris par sa propre découverte. Petit loup se couche alors dans l'herbe. La colline est tiède et les brins chatouillent son ventre. Le ciel, immense, veille au-dessus de lui, comme une grande couverture bleue. Ah, finalement, le ciel, c'est magique et c'est un peu comme un doudou. Le vent passe à côté de lui, entre les herbes, contre les arbres, et le ciel, lui, reste là, fidèle et doux, au-dessus du monde. À très bientôt dans la scène des Choupissons.